Yn fideo heddiw, dwi am drafod dipyn bach o dechnegau da ni'n gallu defnyddio i gael workout caletach yn defnyddio pwysau ysgafn. Ar y funud yn anffodus, mae wedi mynd bron yn amhosib i allu prynu unrhyw bwysau neu unrhyw beth i gym cartra. Mae bob man wedi gwerthu allan neu mae'r prisiau bach yn wyllt. Felly dwi'n cydymdeimlo os da chi'n methu cael gafel ar bwysau. Be da chi'n gallu gwneud yn lle ydy defnyddio poteli dŵr neu tinia neu unrhyw beth sgynnoch chi wrth law yn y tŷ a'r technegau dwi am drafod heddiw mwyn gweithio'r cyhyrau ddim bach caletach. So gobeithio bod chi'n mwynhau, a os oes unrhyw gwestiynau ar y diwedd, jyst gyrwch neges draw a dwi'n hapus i helpu. Felly, sylfaen pob un o'r technegau yma ydy rhywbeth da ni'n alw yn amser dan densiwn, yn Saesneg time under tension. Mae'n dechneg poblogaidd iawn efo pobl sy'n trio cryfhau eu cyhyrau neu tyfu nhw. A y pwrpas ydy bod yn cyhyrau ni yn treulio lot mwy o amser efo'r llwyth y pwysau arnyn nhw, so efo'r tensiwn arnyn nhw. A sut mae hyn yn gweithio ydy bod ni'n arhafu rhan eccentric y symudiad lle mae'r cyhyr sy'n cael ei weithio yn mynd yn hirach ddim yn cyfyngu. A fel rheol, y rhan eccentric ydy'r rhan o'r symudiad sy'n mynd gyda ddisgyrchiant. Fel da ni'n gweld o fan hyn, da ni'n cymryd rhyw 2-4 eiliad i wneud yr rhan o'r symudiad sy'n mynd efo ddisgyrchiant am ei lawr. A mae'n bwysig iawn bod chi'n cadw'r rheolaeth a cadw'r tensiwn a cymryd eich amser. Yr ail ffordd da ni'n gallu ychwanegu bach mwy o llwyth i'r cyhyrau ydy ychwanegu hanner rep rhwng bob rep llawn. A mae hyn yn sicrhau bod y corff yn treulio mwy o amser yn y cymal o'r ymarfer lle mae'r llwyth ar ei fwyaf, so pan mae'r cyhyrau wedi cyfyngu'n fyr. A allwch chi wneud hyn i rhan uchau'r corff a efo'r squats. A newch chi deimlo efo'r squats, dwi'n gaddo i chi. Mae hein yn brifo. Ac yn olaf, da ni yn gallu cynnal safle statig. Felly, yn debyg iawn fel da chi'n gweld ar y diwedd efo dal plank, da ni'n dal y symudiad ar yr uchafbwynt. Felly, y rhan mwyaf difn efo'r squat, fel ydych chi'n gweld yn fama'n eistedd yn erbyn wal, neu rhan uchaf gyda'r breichiau. A mae hwn yn cadw'r cyhyr yna'n gweithio ar yr uchafbwynt yn gyson yn hytrach na bod lefel a'r tensiwn yn newid trwy gydol y symudiad. Gobeithio bod hyn i gyd yn ei synwyr i chi, a gobeithio bod o'n rhoi syniad gwell i chi os da chi ddim digon ffodus gael pwysau yn y tŷ. A diolch yn fawr iawn i chi am wylio, a joiwch eich ymarferion.